وصلى الله على أشرف المرسلين محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقد قال المؤلف رحمه الله تعالى: باب طهارة الماء. Jin sennaxun babu ɲa ni ke, والثوب, a do yirame, والبقعة, a do bera, dingira. وما يجزئ, a do fo be ga wasene, من اللباس, gelli yiramun ŋa, في الصلاة, salle. Babu ke be o ga ra i sasa, a na dingiro sikki ya sennaxu mpatanpancini xara lemanda. Ji ke be an ga sanono tay, yirame ke be an ga sallini tay, dingira ke be an ga sallini. الماء والثوب والبقعة. Ku dingiro sikki su, i sennaxunin na wajibi ɲa yi muslimen maxa. Ku do salle ke be an ga dabarini a na saha. Yella an ga na salle jirige ti ji sobinto, an salle ma ɲa. Ba an salle ji ma ɲa. An do yiran sobinte nda salli, an salle ma ɲa. An ga na salli dingira sobinte, an salle ma ɲa. Manne xanu kunŋa, ji labante, manne ni yiran labante, manne ni dingira labante. شروط الماء, ji ncartini ɲa no ga ro no kubeni sasa, الذي تحصل به الطهارة. Sennaxu nga gasunu ti ji be. O fayro ke ɲa sefe ŋa. Bana fini sikki ya ko nda sora ke manci fana do ku fini sikki bana kam. الماء والثوب والبقعة. Yo. Ji senne, yiran senne, dingira senne. Kube ni ga muslimen ŋa sana Qur'an na ko salle ni ti. Jonŋa dinna ji ke. A ti, والمصلي, salla ɲemme ŋa, يناجي ربه. A ni kama ɲa gunda le ma. Yo. Ken xibari siriya. A ga ro ko manda. Bi maana information xore xore ɲa. Ke ɲa ga na na tu nan tandan kama ɲa gundana. Amutu gundan le ma. A ga na ɲa har hadamarenmen do duna xirseya naxa. Wonda ga me wori xana randa wunkini me. Anta batarallini kenga. Sahe wala la? Anta batarallini. Tete la batara ɲiramu londi, tando directeur général ŋa tele me wori. Mando président ŋa tele me wori. A jiranda yi me nan daga yiran kurumbo xobo yi me. Yeli yirame ganta maxa. Bon, ando Allah xa ga na ɲi xa ga randa wuni kube ni kinni me yaga ni farlan calluku. An ga na ɲi telliya, il faut kan na tu nanti ando kamane ɲa nta le gunda. Gundo an ga na ngubane a wureniya, xana fo ko me na xa sere ga nta kube ni xala. Yo. Na fo ko me naxa sere ga nta kebe xala. Ma ke ɲa toxo gundalle ma. Muslime ga na ɲi telle salli, sahih, ando salli soro ɲa. Salli soro ku xabe andi ga telle, amme xadi ya telle. Mais bana sudi haju ɲa telle salle ke. A na ɲi haju be an kapalle ma ke do ku telle. Gundalle ma ku ke. A su fay no bane. Sere be di salli soro mbane a ga ri na, na siga ni salli soro ko a na duguta na daga ke do fo mari, a do sere mu na. Ma do ma xadim pa. Ma do ma kuma ni ga me. Ha? Bire su diga men ni ga ke ko mo a xara le mo ra, parce que sefe waxati ni ɲogone a ga na giri simme no xulate, Qur'ana fo siranna i fan xana ta ko simme no xulate ɲa. Yo, muslimen cu o ga na tanda Allah danda ga gunda, fonna ke manan ko, parce que ken pati nan daga salli ba. Parce que andan calli soro mbana ngari, angari salli. Ando salli soro ku be gara me xadi yalli. Wala la? An be xadi yari. Wa an xa gar bunda le ma ko mugu ta wure ni xadi fo a ko me da sere ga fo be xara. Ken kitene, an do fo a dura na lini sere do fo be ga tere. An do Alla na kun ko me na xara. An na daga. Ta xana na yile ni xati. Ha? Matuma xalifa. Saxe wala. Ken xa fe fo tana, sali soro ku fe. Sali soro ku kunni, gunda le ma ke condition ni ɲaana kunŋa. An ga na tele tunga ɲugo no ke, mangara to an ga na daga no kuɲi kamo. Ha? Adab munaja, ti hane an da daga, har mori ya no, mangara to sere ga wonno xanna xibaru ɲaana kamo, an ta ko kamo, an sefene kamo, an tele, an ga tele sefe mori hore no ko ɲaana kamo ko, an do ngan ko o modi nga, an do Bilal ga sefene ge sen kamo ko. Saxe wala la? Tayib, lakin haju be ga ndurandenne, ken haju tana. Hada maana al-munajat. Al-munajat, gundalle ma. Naam. Ke ɲa gani ke ta wono moxo gamunde ke a serana. Moxo gamunde ke qaida ni tu fo xore ni senna xuɲa. An cenne na ɲa fina. O ma ti labantaxu. Il faut xana différence dabari bayna tahara wa bayna an-nadafa. Sennaxu a do labantaxu intaba. Fo labante, fo gebe labante ɲaana senne. Saxe wala la? Yo. Fo gebe xa senne ɲaana labante. Walihada waxati gebe muslimo ku ga ɲaŋana. Su'alu ndambu ɲogo ni ritini, nga gol ɲanga noxu kebe, ndoro ko ku teɲan toxo dari ne ta, i be xiniya, lay sallinti ba, homo songe, simangoro yiramu nga salli waxati ngana kiɲe, ana xusla seme, bo wana tike, i ma salli, parce que yiramu ku sume xina, a kenna, Xalatu ndabarni fini filli ya naxa. Al-wasakh wan-najasa. An-najasa shay wal-wasakh shay'un akhar. Mexe a do sobe. I mbana ba. Fo gabe mexinte ɲani. A sobinte. Saxe wala la? Donc, waxati gebe ku nga xarambali, ana erreur ndeberni ke nga. Fo mbe gana mexita, a ken da nga sobe. Non. Fo gebe xa labante ɲani. Ko kafiri ndorke, mais a sobinte. Ana labanta, wulo, sobinta. I xa tabana. Sere gebe ɲa xingi an gana wara labante, masha Allah. Muso wara ɲani maxa ga du fete fete waxati tuti. Mais a sobinte. Sobinta, wulo. Ay xo, fo sire, a do fo farampare, i daba. Fo bure, a do fo ŋarjanŋe, i daba. Madu maxa. Xa ga ma kutu, kurini xa tanpindi fatuwa dabarinde nga kane. Parce que sere gebe gebe fay safana tuwa ko ke safana ko ŋoca. I kun qaida ni na manne. Fofo ŋa ŋa ɲa gana haramun te ɲa. Non. Non. Fo ŋarɲaŋe do fo haramun te tabana. Fo sire do fo farampare tabana. Fo gebe farampare ŋa soro ɲa ko ŋa amani. Ma tuma xalifa. Idan, wal musalli yunaji rabbahu. Salla ɲemme ni kama ɲa gulla lema. Fa alayhi, a wajaba i keta kunŋa, an yata'ahhaba li dhalik. Ani moxo gamundi kenda. Wa man yusalli kal munaji rabbahu. Sere be gana salli, an da an kama gulla lema cumbana. Falyatahayya'anna bi tuhrin habbahu. Nazimun de ke ɲa ko. Anna an yata'ahhaba, anna moxo gamundi li dhalika, gulla lema keda. Bil wudu, ti salli ji. Yella ncinde ɲa gani. Mana janaba kanta. Aw bi tuhri, ma ken kanta xa. Yella ncobinte ɲa gani. Anna moxo gamundi senna xore ga. Ana salli jike ban taxa wo sene, anna sanu, bi mana na janaba mbugudu, in wajaba alayhi tuhru. Yelli senna xunga wajibi a kaman kamma. Illa ga na ɲi janaba ɲa ga yi, a na bogunu. Yaxare ɲa ga ni yulusu ɲa ga finna walla, a na yulusu ke bogutu. Ma lenjamporo ɲa ga finna walla, a na lenjamporo ku bogutu. Ma kundum pega. طيب. ويكون ذلك, ke ɲaana, بماء طاهر, ti ji semme ɲa. غير مشوب, ji be ɲaxaminte ga fati, بنجاسة, ti sobe. Ji be a ɲaxaminte ga fati ti sobe. Darumen baane yani, question gari ŋa, email ŋa, nin tirindi, sobi lamane ŋa na ro ji gabe noxo ŋa. Nano غير مشوب, a ɲaxaminte ga fe, بنجاسة. Kan ŋa pune. Yala humma, litre baane cobe ŋa na ro, tonu gabe jin noxo ŋa, ji ke su sobiniya ba? La, ji ke su nta sobini. Ji gebe, gebe, gebe. Sobe laman, laman, lamane ŋa na ra noxo ŋa. An ga na ji ke ra nugunnen ŋa, an ta xa sobe ke timera gana. An ga na ra laq, an ga na koŋi be da ŋa falle, a ga na ri raqe ŋa, an ta ji ke daxa men ma yille. A timmentere gene daxa, a daxa men tay. An ga na ji ke faya couleur ma sance, an ta fofo do. An ta fofo do. Bo sasa kuŋa, ke digame ga na kuŋa ndaŋa, an ga na daga simma kamma siriŋa, a tangille ɲa. A tangille ɲa. A tangille na do mane, parce que a ɲaana qaida. A dangini ke ya, téléphone ya. Alcool lamane, masala. I ga na daga yitten fabriquer tay, parce que yitte gabe yere ni fabriquer ti alcool. Alcool lamane i ga na daga yitten fabriquer tay. Sila ga na ɲi su, parce que suran xaranŋe ke numu na xana ke ɲa wara. Xaranŋe do sentiment. Xaranŋe a do sentiment, suraqe a fintu sentiment ɲaana. C'est pour cela que violence ntinte ɲaana. العنف قريب من نفوسهم. لماذا؟ لأنهم ينظرون إلى الأشياء نظرة عاطفية. Siringa funcu fayinti sentiment ɲa karma violence na. Wona haqiqa ni, wona fini haqiqa ni ɲa fa. Parce que o ga ni funda ma dalo, alcool, illa ɲaana. Wala illa al iskar. Mande ye ke yani. Fo be ga sere mande. هذا معروف. Usul gumun no, fuqaha ni no. Har fare min alayhi salatu wassalam, a ti ya, كل ما أسكر فقليله وكثيره أسكر. البداية مشكلة كندو الإسكار. Limana ba ke dun xana xana xaqile ɲa toxo. Parce que xana jamanu ɲa no yere, fo be ga xapun dangindini kara xarangano, wala ga xa dangindini har sere be ga na daga jami'a ni ɲa, ken ni ya xa ga waqu ke be tu yere inta kentu. Ira xotono xay kitabun xaranga, ma ita xotono xay waqu tu. Xarangin ken xa ximan cuni an a do waqu tu a ku ga do. Xay pamu ba. Parce que xay pamu si. Donc xani diga ko famu ba. Parce que o gil kebe ko sasa xar si mara xempene yeno anta xempene. A dangi de. Parce que a jofene sefe ko ay. Xagana kiñe bire be soronga sage xatirindini xatirindini kenga. Yitte ke be docteur ngara safindanga alcool, alcool nga ke fira composition. Ina xatirindini. Sol jawab. Maxa simma nan tanga aye kitte kenga Qur'ana ga safane anta kitana. Manga hadise kitte kenga ga safane ina anta kitana. Ijtihad. Nonga ijtihad. C'est-à-dire tuwanu nan kutana. Qaida na manne. Folomane ngana dispari fo xore noxo kite ntax folomane keda. Matma. Xari ni ga mi ke fa. Folomane ngana dispari gana sanku fo xore noxo. Surtout a sankun kam. A timme ntaxa ragene. A couleur ntaxa worini. A daxa men ntaxa tuyini. A sanku. Saxe wala? Yella ngana yitte ke mira mande ne ya ba. Non, nta mande. An gana yitte ke sumbu dono time ɲaana ba. Non, dono time nde. Donc, ken bire, kaydan ken ni kiyaye. Yo wacca lemunu kun dir buruwini ɲogoni maxa woro wori maxa do debe ke noxo. I ga tele mana manga sini ga fo gabe i ga na haramun ta ɲaane. Yo, a ɲogoni sere ni wori ni debere. Parce que comme il y a un peu de sentimentalisme dans tout ça. Comme muslimu nga ta jina défense ɲa ɲa duri fonne Europe noxo ke. Donc, i waxati ɲogoni, xana xibaru ɲogoni, poussé ni kiɲande degré yogo ya, islam ke imam ken tirindiya. Yo, maxa ta dama, i wa, sen bi mana nke kun xibar dambu, ni fayini a comme, oui, peut-être ki xa islam ke nga ta ji maxa ke. Bon, yaxare be ga ti mi ga da burqa a ɲa ro do. Bi mana mi ga da yirami ɲa biri ya ko tusu kamma. Nte tina ndanga haramu nte ɲa. Peut-être an xa silama ko nga ta jan maxa ke ay. Mais comme silama ko ke ko ma wode beti. Mata man da fam. Mais attention, maxa daga agressé. Peut-être pourquoi? Parce que sere su di histoire ɲa. Sere su di hayat ɲa. Sere su di bire ɲa. Sere su di problème ɲa. C'est que cette femme-là, elle a besoin de ça. A ke ɲa haju pay ke. Donc, xa gana xana a girinda kamma, peut-être xa fayta la ya agressé wacce. Matuma, xay diga me ke fa. Xara ɲen kota ɲande. Ha? Xara ɲen kota ɲande. Idan, o gana giri kenga. Misale. Fatandoro ko gebe farsa gebe xanne ngere. Cheikh ke fatandoro kebe ga xanne nga boko mane. Farmi jene. Est-ce que farmi faten be? Ha? Amma. Eh? Voilà. Voilà. Donc, maxa simma fiqa, masayla lamana ye. Masayla lamana te, donc, ko masayla kibe joppo kundu, ngata da ji lamana ngana ro ji ko wori ko nga sanku. Mpaga da diga ko reya ko nganda ko. Parce que ke diga min telle ma dingira gebe tana. Parce que a wure ni ya fo lamana ngana sanku fo wore no konta kiten ta fo lamana keda. Har farmiji doro ke ɲa gana ni, farmiji fete ɲa gana ɲa daga. Pourquoi? Parce que fare ɲa di sallallahu alaihi wasallam, "Ayyuma ihabin dubigha faqad tahur." Fate wo fate, a ga sek, a ga suki. A ga suku de. Suki nan cukime. Ha? Nan cukime. Nan cukime. Sukunde, a ga sukunde. A nan suki, ayo. Fate nan cuki de. Na suku. Na kusi. Yo. Fare ɲa bi ayyuma ihabin, fate wo fate. Dubigha, i ga da suku. Faqad tahura sama. Alcool ke xa ɲa xina quantité lamane ke be i gana wuti gana ro fo xoren no ko nga ado fate sukunte masala jon. Parce que, a na famu, a dilué na no nga, c'est-à-dire a sanku na no nga xo fate ke, i gana suku, sobe nga bakka no nga mo be. Matuma, a diga ke fa. Yo, i la gana ɲa gana musari gana tala soxe, soxe na ɲa. Mais seulement, xaranga ran xana ɲa capacité nga ma xalla ga suwande ber diga mo. Voilà, c'est tout. Be bi mana, nke ga da choix be wori, gar fo be wori, ado silama ku, nkiti kare mo ko sire nga be wutuna, ma duna ko to hadamare mum maxa. Kenya, fo be Alla ga ta rage na a haqiqa nga, maxa kenya kite. An gana tanga fo ɲana alcool, an alcool kite ro ne. O Alla ta alcool ke alcool a ngalla ken pono ko nga, a ti timenga. Alla to walla ta da xammenga, Alla to walla ta couleur nga, maxa ken na duna ya xotondi. Sere maxa sere be, a gana ni jolle ɲaga yegere ken ɲi te a safara. Wala da? Mais gâteau ni ɲogoni, attention. Ngene diga mun ko xala ko xama ki xama daga. Barakallahu fikum. La budda yu, naam, naam, an tu mushkilan mo maxay man ne xa lemmo. O mushkilan ni a sere ngana diga men di nuance ni ko nganda. C'est-à-dire sere ngana diga men do qaydu ni ko nganda. Anna ko daga diga men ke ɲa amma nga falle, anna daga lo gondi, an ta nuance ni ku kono, an ta qaydu ni ku kono, an ta takhsis ni ku kono. Sorona ko diga men ke wori, wori mo ko ngar ɲangi. Ma ke fe ko. Ma xa ken deber ko. Donc, parce que gâteau ni yogo ni yere, haranga na ŋuɲi ta ɲa ɲana alcool ma. Haranga an ga ni ŋuɲi ta liqueur ɲana no. Alcool ɲana no. Ndiga mun to do kuma. Kingara mun te ɲana labante. Parce que sankuye ke nda qaida ni kinanga sikkoya. Al-lawn wa ta'm wa rih. Couleur, Daxamme gu. Time. An da famu. Ku baane ga na ɲa ga wori ni ta, o na a kiten cabatina. Ga na ɲi tanji, ji. An ga na sunku ta na ko tanji timen lagay. Ji ke ga gabo, gabo na tanji ke, o ti na tanji ŋa ke ji no. Donc na tanji kite kite. Sahe. Ji, an ga na fayi ta ga ko Makka ji, tanji couleur ŋa yi, o na tanji kite kite. An ga na jilla laxe ŋa, an ti ko an ga na tanji mini, o na tanji kite kite. Ndiga minna do manne keta, ndiga minna do ya, ga na ku sikki su ga na dispari bakka. Yitte ke be ga ra kini sere ke, ku sikki su ga na ɲi ga na dispari bakka. Sahe wala la? Voilà. Fo tana i no ŋa. Le vinaigre. Hein? Vinaigre. Oui, mais a ɲa xangaye. Maxa si moxo nanti comme xatali xara fixa ŋa kane. No i xara ŋa nere. Ado toujours ngedi ga men xara kera xara ngen su sunu gure dunya ta kam. Xara ngen an ja xangaye a sunu gure dunya. An ga dangi yata, an ga simana ntanan kane. An dangi ne gure ke. Parce que langati jilamane. Ji gabe, tanjilamane te fo toro ne ta na tan tan diga mo ko. Ke digame, est-ce que a ra ya hajuni tana ni jara nan dafa. Vinaigre dolo soronte ɲani. Dolo soronte ɲani. Xallu, Cheikh Khalil, rahimahullah ta'ala, a da dolo soronte ke xibaren ko lawali ke xoti. A ti dolo be xullilat, i ga na dolli gan ka xo, bange soro na ta da dollinde. Na dalon dollindi. Dollinde mana na mane, na worindi. Parce que an ga tu dolo, a ga tawo bantal kolu makay. Matu ma xalfa. Dolo. An ga da tawonde, an ga doro, a ga tawo bana ta, hara buteli ke, hara dolo ma ke, an ga taxu kiye, an ga tawo, ga tawo, ga kiɲere ga ko banta. An ta sere mate. Alcool ke bakkay. Donc, i ga na ro Guinée ŋa na worindi, xalu de ke ɲa question posée, a da kaf makruhu ni ɲa ta. Pourquoi? Bon, fo xoni nta ɲa ta, parce que tuwanu ku maxa pour na lato shubha ŋa. Na lato ndi confusion ŋa ta, pour an na ken ko yogo da wacca. Sasa soro ku sage manne wacca. I sage bière xabiye ni yogo ni baga na ndamugu. Non alcoolisé. Non alcoolisé, Allah wa. Nke, an ga ni tirina ta latay. Saxe wala? Voilà. Kinni, an cer sira kun tanga denda bière toxo nga kamata. Latay. Matu man dafa. Ken mi a fay ke xallu xa, i ti gana dalon bi xa, i gana soro xa, i gana wori bi xa. Ma alcool ke ga bagay xa, a da kaf makruhu ni. Latay. Awure na manne, awure niya, a do dolon yimme kiten ke taxa bana. Parce que dolon kiten ken ni, dolon manden di niya, ke taxa manden di. I bogu me kitu. Yo ken dira ro kitu tana noxo ŋa, sariya noxo ŋa, ken ga ni, muslime, a ɲunkin kanta fofo wutu late. Dolon toxo ŋa fofo kamma late. An fa, hari gana tanda ngal kolun tay. Hari gana tanda al kolun tay. Na. Cheikh, an na yimma. Vinaigre kan na ko mangasa. An gana, a ga maxa yere saha kama, vinaigre d'alcool. Sa da ni me ga soro. Kini ma ko, ngari ma ko te. Oui, mais de toute façon, i da ray vinaigre d'alcool wo, i ma ray wo, vinaigre ken alcool ɲa. Wo, an na fayna, il y a combien de degrés? S'il y a 0 degré, Allah ya ɲana maju. Ma al karaha, ka fini makruh hanan ka. S'il y a même 1 degré, a ro hadisen noxo ŋa, ما أسكر، كل ما أسكر فقليله وكثيره حرام. Har gana ɲi même 1 degré ya gana ɲi. An da famu, a ga hawte i ga da safa kam, an ga ti kun ka kun moxo na mugu. I ga da fofo safa, an da famu, a ga be ken cantene. I ga da safa har 1 degré d'alcool ya. On taxa makruh fanan ka ko babu de. O ne nassa ɲa yi, hadise ɲa nti, كل ما أسكر, fofo ga sere mande ni, فقليله, har gana ɲi 1 degré ya. وكثيره حرام. Wo sefen na mande, i da soro ya mi ga dugutana, i da ray ti vinaigre d'alcool a fale de safa 0 degré. Awre niya, i da alcool juba ke. Ken bire an ta xa rono har faqadiru ke yimme noxo. Bana an ta xa yimme, an kon ken ta xa ya lew. Matuma xa da fa. Voilà. Ken bire ke dan ke, parce que transformation xa kite ɲano maxa i fixa. Mana, sefe ɲano maxa ya, fo na ɲille na ɲa fo tana. A na kite ŋutu kam moxo, a na kite ŋutu a ga na ɲa golle debarandi. Xatti la yille ne na ɲa alkolu. O na tandanga xatti ɲana toxo ŋa. Xa ga na ɲa, a ga na hawte a ga sage dalon gollen debarni ta. A na kan kite wutu. Fo na ɲille na ɲa fo ŋo maxa sariya ŋa. A ɲana a ga na ɲi fo ke ga na sage ken po golle debarni. Toxo ken taxa fo siro. Har xatti ɲa ga na ɲi. I tandanga ke xatti a lemina mande. An ga na mini so andal ko ɲa. Alkolun xa na ɲille na ɲa jimunnen ŋa. Kan ŋa xati, biren be an ga na har quantité gabe mini a ga taxa fo foto. Ken bire o tele tuwanu ko a diga muru. I na tandanga ko alkolun toxo ke ga ita kuma préféré na laxe a wara. Matuma ndin pam. Mais o ntaxa alkolun cefen kamma. Saxe wala la? Na. Dolo ke o. Commission wati ga diga mu dingira mun kamma gati dingira, ado irame, do fate. Yo, alcool ke bara do sukuren kara ke en haramu. Aha. A ga na ro an yirame na sasa man fate. Non, dolo har ga na ɲa alcool nga ya, har dolo alcool nga na ɲa. Ko an ga na daga wata, dolo i dolo fora to kubeni meni sasa i ga i maxa i ga gana. Har kin ga na joxi ya irame nga so binte. Ami kinte. Ndiga bi ke fay ke bere fo me kinte do fo so binte tama. A so binte fe de. A me kinte ɲa. Oy, na. Kenni, bon, no toujours no na no famu ndanga. Nanti ken no comme o xa, an do xa silama ko ke, rapport ndambe yo do silama ko ken xa c'est un rapport un peu sentimental. Bon, kenni a tan tak muslime ɲaxu yendo xibar gabo. Bon, sere be ga na tan danga, awa, to no ɲa ɲi, ɲi talla, maxa ta da, non, non, c'est pas, awa, ran daga wa. Maxa, di mana, parce que an ko, tâche ke goro, ay me a sondo men. Tâche ke mara ira me kere. Tâche, presque tâche. An ke ga na daga tida ma, non, c'est pas grave, non. Bon, amma mulle tâche ke ronan ke ɲime kamma. Il faut xana ke tuwa muslimo maxa. C'est-à-dire xibaru gebe, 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 gebe wadu. A ga ti foto na wara. Maxa ta da nga tina. Limadha? Parce que, comme alxo alaqa be godo silama ko na xanya ke. Ha? Bon, wala hada Malikin ko maxa wulle cobi tefe. Wulle ngaranti ngaranti na xa wulle ngana kata ka sobi tefe. Xa Shafi'i ko maxa sobi tefe. A sobi tefe. Wulle ngana kata muso, ana ɲira be maxa ɲira. Donc, mais ken cu wacca tuwanu daga ken cu muri da ɲi, ken pati fotana ken yata, muslime, muslima ko nga maxa moxo be waxati ɲogoni, fini ɲogoni, ay meni kiɲandi no ko anen sariya meni kiɲandi no. Bon, i ti mamu tuwana maxa, an nan tanga tini sere ke da, non, non, mais a wara parce que ken no ko a xagi limanan ka ko ɲa da ko tike. Matuma, se xay ndiga me ge famu. Dolo ɲimme sobinte, dolo ŋaramunten ni, mais dolo ŋara joxa ɲiramen ŋa, sariya ŋa sobinte. Mais muslime ɲaxuyen da, a sondo men taxawu, dolo ŋara joxa ta da wanqe. A ga na joxi nke be ga ke kuma da sasa. An da joxi ndo, nda na sal nga ma wanqe. Matuma fa. O ntaxa tashri'un kara, o na akhlaqun kara, jikkun kara. A do muslime nga ɲeqe. Fofo ga kili nga la muslime nga ɲeqe. Muskila ni manne wacca, a di doro ken calli, dolo ɲa joxi kampe nga, an na ri katte, an na tan calle musiro. Sa, bi mana do sariyan karande na ri. Do ken ɲa muskila. طيب. ويكون ذلك بماء طاهر غير مشوب بنجاسة. Xa da famba? Est-ce que xa da sima diga me ke ɲeme ya ba? O da vinaigre ko. O da fargi jen paten ko. O da yitun ko. Fo ma to. Man. Ha? Ah, non, non, fargi jen ke. Ma to ga ke ɲan haji. Ken ke harama re. Ko ga gana ro kolle di, mo wanda ken kolle utiliser a batte. Iyo, mais man ba, non, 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 yo, farniji tiyen ba ne fe, ko haramun den cuwana, gana bugu. I gana ro xolle be no, i gana xolle ke wanki na sama. At fofo to. Yo, ken kille, hari ngije kille, gélatine de porc, a gana ni bonbon noxondi. A gana ni, Yo, gélatine ku i kon kente gélatine. Parce que an problème ni ke xama fo be recherche ni fo ko na fo tuwa fina. Mane. Ni xibare muku siri le muku siri ciri ciri. Min tutu exactement fo be be. Nga fo be le levure ke xibare. Pas technique ci fe. Buru ke be nga yigana kota su. Buru ke be nga yigana kota su. Buru levure ɲani. Matuma xanta levure. Voilà. Levure ɲani. Ke bahsu kuma xas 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 ɲana gili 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 ɲani. Imam al-Qurtubi de sefa kamma siri tafsir ken, tafsir al-Qurtubi, Allah ga dal tabaraka wa ta'ala na kumbe. والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون. سورة النحل. Xulasan ken ta, levure xa, parce que al-Imam Qurtubi, a da qaida be wutu, aya fagani gere hadise ke be ko birono, أيما إهاب دبغ فقد طهر. Fote su, har ke ngana ɲa farngi jem pate ɲa. I gana suku ta sara. Sukunde ke babu wa yo xo levure nga garo ken babu an konti. An xo fo sukunde. Parce que quantité la mala an tu levure xa rolu be ga no xana fo xayen ka woti. A dawru ni kenya, a rolu ni kenya. I gana ji fume ga tana ton ni mane me ji. Xati, misale. Fromage ke. Ga angal levure la mane re tan, ka, wuci la mane tana ka. Ma amaliya suna amaliya. Buru ke pour gana xoti. I da fari la mane ro jinno ko mutay gada, gada rayta. Karama su suna ana gana ka. Idan, fo gabe fen fo mane. Donc, nga famana mamlaka al Arabia Saudiya. I da bahsu dabari, parce que har alam al arabi ga su buru dabari ti levure, ken di la sab, ah oui. Ah oui. Bon, i da solution ni woni kita i di tille me ko gunne ke no ko nanti kella levure ngolle dabari. Ado gumbu lemme, gumbo. Gumbu lemme, Soninko ga ti fo be danga xene. Kate yogo ya no ko nanti ken xara i golle ke debere. I do kum bahsu ni nga me sirin, sirin, sirin nga laboratoire ni noxo nga. Ana famu, surtout silami ni ku, i do lusi ni debere ku nga me sasa, i do laboratoire ni recherche ni nga me sasa pour ira ga levure ke remplacer. Ana famu. Yo, kudo subha ke da. Amma sasa a kiten ke, wallahu a'la wa a'lam. Sere na maxa ti buru ŋara mu ɲani bawo levure. Naam, parce que a sefe ɲani. Naam. Levure ni pati farngi je pe, farngi je ɲa, tagili farngi je. Ah, oui, mais la levure, ça vient du porc. Levure ngili farngi je ɲa direct. Direct. Ke ɲani mene i ga na, i ga tini, i ga muru wacca, daba biran, daba ni kutana ma. Ma yi kiteni ya, i da ɲi gumbu lemme. Gumbo be ga ma sakku ya joppa. Yaxarunga. I da ɲi aray kiteni kunga. Mais donc, il faut ko i na ken golu ɲa sasa, i do recherche ɲa na me siri. Ana famu. Mais levure, ke ngili farngi je ɲa. An ga na levure ke, an ga na fo gebe ya composition nere. An ga na fa sanga levure ngale. Wa an ga na levure ke xawar fo su kenya. Mais Allah ya tele recherche ndabari, dictionnaire scientifique ni no levure ngana tu be gana ko. Nde parfois ke a tonga le, ngana daga yo, ko, magasin ko, parfois ni muskila ni fama. Parce que a tonga produit ko yigande halal, par exemple, vinaigre de l'aspartame nga ma halal, ou bien mayonnaise halal. An ga na composé ni, an ga na composé ni, c'est la même composition avec, ou bien, an ga na halal gandi. Donc, jusqu'à présent, i na ko no ko ça me pose beaucoup de problèmes. Comment o carte compagnie? Sasa, ala kulli hal, ke nga fo be ko ngo wacca. Kenya depuis presque a fay sino karagime bakka ma presque a na dagga i forma. O giri halalen cefen ŋa, en tant que musulman ŋa cu. O jofa sefen ŋa, en tant que jula ŋa cu. C'est-à-dire, halalen ɲi me wacca, al-halal, il s'est mondialisé en tant que phénomène économique. Wacca. Débat be ga Europe yi me wacca. Kenya, mangas xur, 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 kubeni, ana famu gadu, Casino ni do, Carrefour ni do kuntana, i kuɲi men na mulla sasa, i na halal ke adopté en tant que, ana famu, phénomène ɲani, client ga be ŋa. Donc, halal mpati wacca musulmen bane ga gani. Muskila ke gilli mina, ganni ŋa nke ɲi tini soronda ŋa, parce que waxa ganni soron ɲi rini ga tini da ŋa, cheikh ke ga telle, ti xobe sura xebe no ku wati ke bo, boni do ko, nke ɲi tini da ŋa ta musulme ɲa gani, a ga ti halale ɲani, a xobo, a ga na ɲa kebe lahara kota ŋa, a junubu na ya ŋa. Ma ke fe. Mais sasa kebe ga xobe na musulme yi ma fe kita. Donc a seda ko ɲi me ta xara. Ma to ma xara diga mi ke fa. Ha? Différence ke fay ke no ɲayi. Musulme ɲa ga na ɲi ko musulme ɲa ga na fende bara, ay me sika fa lay ga ga na ti halal, a ti halal. Bon, ga na ɲa a ga ma la banda ŋa, an na wutu. Ga na la banda, an na wa. Xa wacca, a la ba xada sasa, har casino ni sasa sage. Donc, kebe yimme ga ticket lo ne na halala, ti halal, ti halal yimme gono kure gen kebe. Sauf que ay tutana ti ga na ke ticket rey, santi ŋi ma xaya, i ga client kitana ga xobe. Donc, musulmen taxa ke mutu tana ti ticket ke. An taxa ke mutu ticket. Il faut la composition ɲa fa. Wallahu a'lam. Naam. ولا بماء قد تغير لونه. Yo. ويكون ذلك بماء طاهر. A ɲa nti ji selle ɲa غير مشوب. O ta ga ma ɲaxami بنجاسة ti sobe. ولا بماء, a ga ma ɲaxami ti ji xay. قد تغير لونه. Ji be no ne ga yille لشيء. Fo da ŋa خالطه. Fo be ga ɲaxamalle ma ku من شيء نجس. Gelli fo sobinte. أو طاهر ma fo selle. طيب. Sella ga na ni ji ke ga ɲaxami ti fo sobinte ɲa. Ma no ne couleur nga yille. A sobi. Bagel. Xa illa ga na ɲa ga ɲaxami ti fo selle ɲa. Xo ji xatti ngara. Ma ga couleur ɲilandi, c'est-à-dire ma ga ɲa ko fo budante, fo xurunte. A nta sobini, tuwano maxa, ji tana ga nta maxa su, a da ga nda ŋa na gole. Mais ji tana ga maxa su, di ma ko fana. Mana i do xoni. Yelli ji tana ga maxa. Ha? Ken bire a da ga nda ŋa, i do xoni, ji tana ga maxa su. I do xoni an na ncana jirge ti ke ŋa, manna nsano ti ke ŋa, manna haju de barte. Lakin ji ga nta maxa su, a na famu, ken bire, a nta sobini ti ke ŋa. Ga awre ni a yella ga na ni, إن خالطه شيء نجس فنجس. Ma kebe. Sella ga na ni fo sobinte ɲa ga na ɲaxamalle ma xusu ma ga no ne ɲilandi, a sobinte. Yelli fo senne ɲa ga na ɲaxamalle ma xusu ma ga no ne ɲilandi, makruh. Bas. A makruh hanna ka bungili kan ga ti yelli fo tana kan ta. Alla nta sallini xa, salli ji ga nta maxa, ti jini kubeni ga no ŋa xatti lamane ga tolli yemi ga ɲa xiya xura. Salli jinna farla ɲa, ke na makruh ɲa. لا يجوز لك أن تتقدم على مثل هذا. والله أعلم. Alla fi ɲilandi ni palle. Amana ni ɲi. Amma ɲere. Lenki mo sigo garke darsu de ke. Parce que fa tele ma lere ke. Hein? Na ga mano ni ɲilla fo. Ken bana fe, amano ni ɲilla. Ama time ɲilla, ama da xam ɲilla. Parce que bane su gana yille ku sikki su ta abono. إلا ما غيرت لونه الأرض. Ganta fo be ji, ɲiɲe ɲa gana no ne ɲillande. التي هو بها. الأرض, ɲiɲe, التي ɲiɲe kebe, هو, ken po بها, a ga sakati ɲiɲe ke ka. Mana ji be misala, a ga ji ɲiɲe be kama ɲiɲe ke ya no komi ɲiɲi dumbe ɲa. Ji ke xosi ɲa ko ji tumbe. Walla ɲiɲe ke, awa, ɲiɲe, comme botoxa ɲiɲe ɲa. Ji ke xosi buda, a na xosi ɲa ko botoxa. Ken nta ji ke botondi. Sogada kube ni sikki kuma da waca, couleur ke do time ke, a do daxame ke yille, a sartin ne, i laga ɲiɲe ke a ga na ɲi su, la. Parce que ɲiɲe ke ra ɲaana waca sappe ŋa yi, ji ke be ga kamma sappe na wutu. A na daxame ɲi la ɲa, an ta sopi. Mana buda, a na a couleur ɲi lanti. Ma kunnu be. Ken nta sikka ga sopi. Ken ɲa na ga ti, illa ma ganta, fo be غيرت لونه الأرض, ɲiɲe ɲa ga ra no ɲi lande lati, ɲiɲe ke be wa biha, ken po ga saxaka. من صبخة, geli sappi ɲiɲe, أو حمأة, ma dati binne, أو نحوهما, ma kummen xa, mana botoxa. Ham'a, botoxa. Sabxa, sappi ɲiɲe. Amma wori an ga na daga Mauritanie, kunda muma ŋa Nouakchott ga tinda ŋa sabxa. Naam. An ga na Mauritanie, an ga na daga no, a ɲa ga ɲaana tage, su ga ra tage gelli, sino na xati karageni, a su boto, boto, boto. Parce que Nouakchott ga ta ko no kebe, geji lakke ɲaana su, sappe ɲaana su. Naam. وماء السماء. A do kammun ji. وماء السماء, da mubtada. Kammun ji, a na kamma taxe, ma nigije, ma nesi. Bana ga na ta ماء السماء, an ta do kammi ma, nan do kammun ji ɲa. Donc, ji su ga gili kammu. A ga na mara malle ɲa ba, an ga da xa, an ga da fey wara ma ga ɲaana ji. Nesi ɲa ga ni ba, kamma taxe ɲa ga ni ba, tunqadi nigije ɲa ga ni ba. وماء العيون, ji ɲaxo. Yo, xolin jinin xa. Xole ke xabilan cuwani. A na famu. A dembellenŋo, a xolenŋo, a xarenŋo, العيون, ayinu, i nda kuma ndanga bane, a na mana gabe ɲa ti. Soninko, o na gara ji ɲaxen ta, bane feketa. Xolen ni ji ɲaxen ta, xaren ni ji ɲaxen ta, dembelen ni ji ɲaxen ta, gataxen ni ji ɲaxen ta. I gab gab gabo ɲani sunu gunne keno. Ma kebe. وماء الآبار, a do gadun jini. وماء البحر, a do fanŋen ji. طيب طاهر مطهر للنجاسات. A na famu. طيب, ku be ne sogo kuma da banu be suka kuno ko da senne ɲa. طاهر. A na famu. A senne ɲa ni, mana طيب. A sire ɲa ni. Ha? طاهر, a senne ɲa ni, مطهر, sanundanan xa ya ni xa للنجاسات. Sanunda, sobunda. وما غير لونه. Fumbe kunga i ga ra no ne ɲillandi بشيء طاهر. Ti fo senne ay حل فيه, ken fo senne ga ra ko, ko i ga ra xatti kebe xibari ko xara birenu. فذلك الماء, ken ji, طاهر, a senne ɲa. Xa da wori, غير مطهر, xa ra nta sere sanondini, في وضوء, salliji, أو طهر, ma sennaxu, أو زوال نجاسة. Mana ken bire, bon, a na ɲa futu yere gendi fo, ma ke fe, a na ɲa futu yere gendi fo, xolla wanqi fo, a do kummeni di xawa. Yo, xa salangume ngari kebe ko sasa, keniya إن وجد غيره. Yela tananga na ɲino. An ta tellandanga, an do janaba nan calli, an na tamami, an na salli, janaba ngam batenga. Jilemanu ganu, jini ganu ra ga ngan xini, a na ɲi fo sobin, fo senne ga tolli no ko mata ga ra furu ma ni lati. An na ke digame mututti, ngara babu kebe ko manda, fo to na gana ɲa maxa. An ta tella nan daga gunne bange. An da famu, man nan tanji. Jingono an ta son, an ta sonon tay. An da famu, nanti jike fo senne ga tolla. Fo senne nga na tolli jin noxo nga, a kiten na makruha, makruha na ga ke babu ɲa fagane ke ga ti طاهر غير مطهر. A senne ɲa ni, Mana Allah yi mini, Allah ya xolle waxante, Allah ya foto wergente, xala di sobe, sobe girinte. Ken ɲa na ga ti, وما غيرته النجاسة. Xa fumbe sobe ɲa ga da hillandi. فليس بطاهر ولا مطهر. Ay mesenne fe a ra nta ɲaana haju su ولا مطهر, a ra nta sanundini bakka sobe xasu. Kegen kite labate. Saxe wala la? وقليل الماء, ji lamane ŋa na ɲa maxa. ينجسه قليل النجاسة. Sobe lamane ŋa na ɲa maxa, sobe. Magenda. وإن لم تغيره, haraga ma no ni. Litre ji ya na maxa, litre taxande sobe ra na. Qalil do qalil ɲa ni ga na kafi me kenke. A na sobe ni. A wure ni ya, n ga da kebe kon xada. كثير الماء, ji gabe gabe. Sobe lamane ŋa na ri. Ken ɲa na lafari ŋa di se woyi, صلى الله عليه وسلم. وإن كان سوقي ŋa santa, ولكن الألباني sahandi. إذا بلغ الماء قلتين لم يحمل الخبث. Qulla, yogo na ti baɲuwara fa ko fili. Ji ŋa na kiɲe no ŋa sobe tollinte a nta xa wutu. A nta xa sobe tollinte wutu. وقلة الماء, ji loxoye, مع إحكام الغسل. وقلة الماء, ji loxoye, مع إحكام الغسل, ke fini wanqinde ŋa munde, سنة, sunna. Ji, maxa wutu, tu, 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 tu. Ji lamane, مع إحكام الغسل, ke fini wanqinde ŋa na kamundi. Yo, na dingira ŋa xasirin ciri, ji lamane, sunna ɲa ni. والسرف, xemparandangiye ŋa, منه, ji ke joxunde ŋa, غلو. An famu. Yo. Ken na jidinde ɲa dina ŋa, وبدعة, fo kurba ɲa. Nan xemparandangi ji ŋa, xoy, yogoni ga na robinet ŋuɲi, an ga na ɲimano kusan toro, ga sala jirge ni. Wala sala jirge ti sala fakka muma, sere na su ɲa sala jibane. Na su joxu sala jibane. An da dugu da maga to ga joxu ni tane. An na fam. Idan, ken na غلو, jidinde ɲa ni ken ŋa, dina ŋa, xemparandangiye, وبدعة. وقد توضأ رسول الله صلى الله عليه وسلم بمد, faren ŋa sala jirge ti mude, وهو وزن رطل. An fam. Litre bane hakume anta. Ratl, Arabu ŋa ti gobe danga, ritl, a ya fagani ke, i ga ti ndanga litre. C'est une inversion linguistique. Lasli ŋa, le litre, ça vient de l'arabe. An faamu? Ritl, artalle, o ku bangi soro na tara artalle bane. Naam, artalle bane xense ɲa, artalle ne man litre. Wa sulusin, litre do sulus, litre presque do taxanda, ma anu kiɲe taxande. Wa tatahhara bi sa'in, faren ŋa wanqiya sano ti sammude ŋa. Wa huwa arba'atu amdadin, ken gemme mudu naxatiya. Bi muddihi, ti fare mude ŋa sallallahu alayhi wa sallam. Donc, ken gure manne, litre ni naxati me ji. An na faamu? Alayhi salatu wassalam. Iyo. Ji. Parce que Allah bante ŋa na ɲa ŋa ma hata ji, mexe na bagan pate ŋa. Ga na toxo nan pate ŋa bana xawoni na ji bagay, na janaba bagay. Har litre ni fili sikra sere ŋa. Har litre ni fili sikra. Allah ke waxati ɲogo na ŋa na daga, an ga na sala jirge salle ke wutu wacca, an ga na faga ji an da ga ro jogo no wala ŋa xama ŋa da. Sala jirge salle ke xanta litre ni naxati ji bakka. Amma fa. Yo, xa mexe ɲa ga na ɲa n pate ŋa, sunna ke wo do ko do haju tana ga ta. Xa mexe tana ya n pate ŋa, xa, man, masalan, il faut que na sabune ɲa, ɲa na du xanxa, comme an kira gol ɲa no, comme an kira terene, ma mexe ya n pate ŋa, bo an na n pate xanxa, bo an juɲa joxe ta fana ŋa fina, na xanxa. An na yille jin joxe, an na xanxa ke bugu. Yogo ye wanqi bane bakka, yogo ye an ga na ken debere, an do fumbe de ma ɲille na du xanxa na xara, na yille jin bakka du, xanxa bakka du. Ma kunum. Yo, wo sefen ta do ke. Parce que ken pate ibada. Ken pate batiye. Ma to xafa. Ken na haju ɲanga de. On do batiye ke xale yalla ga na ɲanga bana de. Ha? Yo, xo su ba ngiri, an ga mura nan calli yalla salli bas janaba ŋa. Nan daga joxe na janaba ke bana bugu duya, maxa daga jinga be joxu du ke. نعم. وطهارة البقعة للصلاة واجبة. وطهارة البقعة. Dingiran xasen na kuma للصلاة sallenda واجبة wajibi. Dingira be an ga salline, a xa na sano wajibi ɲa. وكذلك طهارة الثوب. Iramen xa wanqiye no kundu ɲa. Iramen xasen na kun no kundu. فقيل, yogoni ti, إن ذلك, nanti ken ŋa, فيهما، أي إن ذلك, nanti sennaxu ke wajibaxu. Ana, إن ذلك ke ilen kate الوجوب ɲa yi. O ga tandanga, ama tandanga dingiran sennaxu ma sallenda wajiba. Yo a tanda إن ذلك ke ŋajibaxu kunŋa. Dingira ke sennaxu ŋa فيهما. I filli di mana dingira ke, a do yirame ke. واجب وجوب الفرائض. Wajibi ɲa ni wajibaxu xa be ga na ko farle ni ŋa wajibina ŋa moxo be ya. Awre ni ya ŋa ma dabari su an calle bonno. وقيل, yogoni ti وجوب السنن, nanti la dingira ke sennaxu, yirame ke sennaxu ŋajibaxu, xo ga tini sunna muakkada ni ɲanta, sunna xoto ɲani. Xo sunna ni ŋa wajibini sere ŋa moxo be, sunna wajiba na manne, sunna muakkada. Xa sahaba ŋa ni ke, والله أعلى وأعلم. Ken ni sunna wajiba ni ɲani, bawni Allah ɲamari la bante ɲani kamma Qur'ane, ha, misale ŋa, Allah do ɲamari تبارك وتعالى. Nanti, ken xadi, xadi ma, يا أيها المدثر yan ba. نعم. قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر. وثيابك فطهر. An na ɲira musaba. وهو أمر، والأمر يقتضي الوجوب. نعم. Ken ɲa ni, a ti, وينهى عن الصلاة. Tuwaano ŋa i kabandindi bakka sallen maxa. Dalilun xa yi maxa, bawoni dalilun ŋutu ntonni Allah faren sunna ɲa صلى الله عليه وسلم, i ga dingiro ko ben ko ŋa. Bane في معاطن الإبل, ɲogomun xurufurani. Ɲogomun xurufurani nan calleya, i ri kaba. ومحجة الطريق, a do killu xoren naxane. Killu xoren naxane, na famu nanti sariya silama kunta dérangement mun. A na daga sigi soron killu xoren ŋa ga salli. Soron cugana dangin mi gan toxan tare. Mi gan toxan guri. Wala duna suna wori nan tan calli. Fo kaban maxata. وظهر بيت الله الحرام, a do Allah ka mpallen kam. Ko Alkaaba ke kompe, nan cega kamma, kammu ke saqf, nan calla kam. والحمام, a do jamanŋan xidingiro. Jamanŋan xidingiro. Hammam ni ŋeri piscine ni. Wala dingiro tani gi deberni, jamonga tale wanqiya. Kun dingiro, sere senne ŋari ni sere mexinte ŋari. Ma ken pema. حيث تماس لا يوقن منه, sere lagata danxana kunu ken dingira yabe taharatu di senna. An ga salli noxu kebe, an ta tu ko ngirta xe sasa. Parce que non kene client dingira ɲa. A suwalli. Yogora sikki noxu yogo imana tanji. An ke ngana ri karo ɲana ɲa hande tanji. A ka, an na salla ka. ولهذا i ga da xoni, no, jamanga me ɲi dingiro be, ko kum moxo ndambu. Jamo be ni sere sennu ŋiya, sere senna tambal ni ŋiya, an na calli kun dingira darura ga fe. والمزبلة, a do sindike. Sindike, ga ɲaŋon cedde dingiro be. Ɲaŋo. Ha? I gi sedde dingiro be ni, i di sallen kaba kukani. والمجزرة, a do xursindi dingiro, abattoir. Parce que xursindi dingira fara joxi noxu ɲa. Ma ke abe. طيب. إذن, kun dingiro fare, a sobinte. Kun dingiro nan calliya, a kabantiɲa. ومقبرة المشركين. A do mushrikinin xaburen. وعليكم السلام ورحمة الله. A do mushrikinin xaburen. نعم. بسم الله. A ti manani? A di sarxa ɲaana, i di sarxa ɲaana. Aywa, bismillah. Aywa, malay, malay, malay. Malay. Qur'an ɲa be. Qur'an ɲa be. Bismillah, Allah ga na hadu. Aywa. To i duwa ngala. Allah ga na hadu suwada. Allahumma nda barka. Qur'an sire. Ha, xirsen ko ma xayre. Parce que ken ko xirsin Qur'an ɲa. A xoten pore xa. Ko fa bane yere. Xabe ni su suga yere. Ah, nke ba. Qur'an as, inshallah. Bismillah. Idan, wal majzara, a do xursini dingira. Xursini dingira, ha? Iri sallen ŋa ra. Wa maqbaratil mushrikin, mushrikin qabri. Wa kana'isihim, a di kanisani. Mana i bati dingiro. Yo, ku wata hadisun cabati i yogoni, i yogoni ijtihadatu ni ɲani. Ɲogomon xurfu dingira, hadisen ŋa kenti. Killu xoren na xane salle, hadisen ŋa. Wala alla ko toxo yimme xise ke ga ma ko, soro nga taxunu sirewuni be ni. An na famu? Ken kafini mala'in ni. An na daga haju tugiya. Ay kafini xadi, fini ben mana, an na istihamu dabari soron ŋa. Soron su ga taxun no kebe, an na ko daga no mutu an na salle. Wala hada lawol mu men gati, junub, serenga, an ga junub, sallani men ga junub on kitana. An na famu, mana, azima marun, lahu manduha. Dangana sallana kane, nan daga kane ko dangana kay kaya ma junubun ŋa. Wal musalli, sallani men kana junubun kita, lahu musalla. Salli no ko yan kama xam daga salli no ko daga sigi no ko kebe, soron su gari no ko kebe. An na famu. Amma, fo be ga ko do, misale ŋa, mushrikinin qabri ni, an na famu, a do i kanisa ni, tanassuhu ni ɲana kuma, mana, senna ku ɲanta, muslimu ku ga i gi ko no, parce que mushrikinin cobi to ɲana. Bo xabre ni kun xa yimme, yimme jati, har muslime ɲimme xabre n kamma, la fara sallen kabiya sallallahu alaihi wa sallam. Yo, kanisa ni ku xa, ken ya shirku kebe ga daga. Amma darura ŋa da harana, fare sa be ni ngari Baitul Muqaddas, Urshalima, a waxati ŋa. Yero ngona waccan ko nata danga Jérusalem. I salli kanisa ni noxoni. A daga muslimen da, salli waxati ŋa na kiɲa, an ga ma dingira su tanga salli ne. Bon, gilisi gan karana, an na sigi noxu yi, muno ganta an ɲaxo ŋa di. Na ŋal xubla ndura mu wa na salli. Yani, darura ŋal hadanti. Na. Aywa. Wa aqallu ma yusalli fihi ar-rajulu min al-libas. Foro xebe yigo nga salli nayi, iramu ŋa. Thawbun, a na ɲa irame ya, satirun, sutura dana ga. Hara na ɲa iram bane ya de, xana wutu gel, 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 an kun ko na suturi ma wure. An na famu. Min dir'in, gelle doroke, aw rida'in, ma maxa warade. Wa dir'u, yo, a dir'u kebe go ko al qamis, doroke ɲan. Na kempe. Wa yukrahu, i ɲa makruh, man yusalli bi thawbin, a na salli ti irame ya, laysa ala aktafihi minhu shay'un. Fofo kan tampe fun kamma. Mana an kun kun kamma. Ha, sere nan salli ke su sella. Yigo nan salli na ni kun kun su sella kundu makruh ɲan. Fa in fa'ala, xa ga na de bira ga salli a ga duguta, lam yu'id, an ti salli fillana. Wa aqallu ma yujzi'u al-mar'ata, fo roxo roxe be ga na roxo roxo, a ga yaxarin xa bakka, min al-libasi, iramun ŋa, fi salat, sallen ŋa, ad-dir'u al-khasif, doroke fakka. Khasif na fo fakka. Mana fumbe ga to wori. A kiren pakkan gani. Ha? A sadu ga timmante. Gelgela yimme mata. Alladhi yasturu zuhura qadamayha. A kembe a ga telle magara tambe kumpilli, sellon cuturi. Wa khimaru ado yindu xufare. Khimar yindu xufare. Tataqanna'u bihi, a na famu, a gi yimme ndi xannun cu xufare ni tay. Wa tubashiru bi kaffayha al-arda, xa yaxare, a ga na ɲi sallini, awa bi sallen maxu, wa tubashiru, ay bi sallen maxu, bi kaffayha, ti dagor pille al-arda. Bi mana maxa, o ga na tana lusura maxa garin xarondi, a na famu, a ga na ɲi har sujudini, a kittunto wala ni ɲiɲe, تباشر الأرض بكفيها. A wo ɲiiɲen di sallen ma xunti dagaru pilla في السجود, sujude ŋa xati ŋa, مثل الرجل, xoyi go moxo, yaxare ŋa na tanda ŋa, xoyi ke, comme ni ŋuda ya duwa sutura, ŋuda ga, a da sujude do da ile gani xaro a da ke sura la. Ke be ga ni Malik madhabe ŋa, ke be ga ni fo sire ŋa, تباشر الأرض بكفيها مثل الرجل. A na ɲiiɲen bi sallen ma xunti dagaru pille xoyi go moxo ŋa. Tonŋu ŋi maxa Malikin ko moxo. لماذا؟ Parce que a kafini fare sunna ɲa صلى الله عليه وسلم. Fare ga ɲamari lebari, sere ga na sunna ti i di ɲamari nan sujudi fini dantanto kamma, kumpini dantanto wadi, ko wadi dagaru pille kafu kune. Idan yaxare na maxa, awa, yille barta do rono, kundo ɲiiɲen maxa. Allah ga na fa.